Sir Roger, tatay nga rod arbangon oras iti alas 5:30 ket nakaawat tayo iti report nga ada iti nag sarili wenno na disgrasya iti along C5 Road Barangay 20 Sarat ket dita nga rod nga napan iti patrollers tayo ket pagdating dati jay ket adda di Apo Kapitan di Jayen kadua dati RHU ket inisistiran da nga rod dati biktima hinalada amin nga detalye na Bombo Roger ngem daksang gasat tahan unay nga makasarita kapo siguro kada ito'y nasagaba ng sugat. So ita nga rod nga kinita da dagitay other identities na ket bayat iti panang kita da iti gamit na ket kita nga nakita da ito'y may sa kalibre 38 iti uneg ti tricycle na nga daan iti hindi mabala na naka-insert Bombo Roger. Okay. So ganun po, sir, hindi dumat sa iti responder tayo. Nakatugaw diti biktima, sir, o di panti hospitalin, sir? Adapay lang mismo iti lugar Bombo Roger kadua na dagiti barangay official ket dati victim ket nakapakleb ngem adapay lang puot na iti daytang kanito Bombo Roger. Okay. Nista do sir tayo, sir, nagkapuan dati biktima apo Heaven? Dati ngamin ket paspasublin iti sarat iliti sarat ket patapat tami ket nagitulod dayto iti iliti dingras wenno adda iti napanan na iti iliti dingras ta dayto ipaspasada ng tricycle ket lawag. So dayto pakabigbigan dayto biktima ket taga barangay dito Bira, Lawag City, Bombo Roger. Okay. So tricycle driver from Lawag City, sir. So residente barangay 55 si Bira. Nakaalante, sir, dito paltog yan unik ti tricycle na Apo Heaven. Adda nga mismo iti dito makita mo dito pagtugtugawan iti nagbaitan iti driver ken dito tricycle dito pan naka center seat na kwa Bombo Roger ket dagitay karaman dagitay adda di jay ket dagitay tools. So hindi nakita mi ket medyo adda ngamin iti bala nga nakapan ijay so sinukimat dakit adamit paltog na Bombo Roger. Okay. So nagkaraman, sir. Yan tayo mismo yun, box na, iti pa naka-center seat, iti asyente set car, pati palto, pakiraman ti illegal nga druga, Apo Hepe. Dito naalang drug paraphernalia nga may sa glass toter ket naalan iti uneg iti hospital iti Governor Roque Ablan Memorial Hospital ta inyon unami nga rod dito pagsayaatan dito biktima ti disgrasya ta andemet mabalin nga i-delay ta nagsagaba nga rod dito iti sugat iso nga indardaras mi nga intaray kadwa dagito taga RHU ken kapulisan tayo idi nga rod i-transfer da iti stretcher ket natinag dito bala iti bulsana iso nga dito inaramid ti kapulisan tayo ket kinapkapan dakit di tamet ten Bombo Roger nga dati glass toter may isang lighter ken nagduduma nga balbala iti bulsana. Okay. So lawlag tayo, sir, han nga druga no dikit drug paraphernalia deti naalang mismo yung bulsa niya yung hospitalen deti biktima Apo Hepe. No kitkitam deti glass toter ket ada iti residue na nga nabatbati so mabalbalin nga nausar da ito nga pinagdroga makita met nga naimostra ka da iti ayan ti uneg ti tube nga kasla dati residues ti drugs matap nga droga Sir Roger. Okay. Sir, kasano nga na disgrasya yan ti along C5 Road deti
tricycle driver sir. At nakaditigin na subgood na or nadungpar na apo hepe. Ati investigasyon mi Sir Roger ket detay kwa detay concrete barrier iti igid nga mismo iti dalan. Na miscalculate na siguro dahito iso nga nimmato dahito sidecar na puon metten ti nakaipurwakan na dahito driver. So imo na siguro dahito ulo na iso nga iso metten ti nakaalaan dahito ulo na Sir Roger. Okay. So kadagito yung guntaway sir, kumusta't monitor tayo kadito biktima nga suspect iti panagikot ti kontrabando apo hepe. Well, nagpapan ka dagito iket banbantayan pa laeng dagiti kapulisan tayo ken itatay adda di hospital medyo narungsot Bombo Roger ta jakamo no resulta daytay panakadisgrasya na when no ana man dito kasi han nga rod nga makaipaay iti nanay detalye may panggep kanya na isong medyo agwala-wala tatay si Roger tatta naka-confine iti nasa hospital ta maobserbaran kasi medyo dakkel sa titama jay ulo na si Roger. Okay. So but conscious mo sir kadigitoy apo hepe. Last update tatay si Roger ket babayan iti nang taming kanya na ket maipayan iti detay tubo matubuan na si Roger. Oh, okay. Sir, no magasan dato so i-file tayo matayin ti kaso about the illegal possession of firearms kasama tayo dito drug paraphernalia tigi violation ti 9165 apo hepe. When basta nga rod si Roger ket i-prepare mi pa lang dagitay dokumento nga masapol iti no kayat dang inquest di piskalya dumanon di piskal di hospital or may regular filing to na Bombo Roger ito idwa nga kaso nga may pila kontra kanya na. Okay. Sir, bakit ti panag-imbestigar tayo anat ti kinatao deti tricycle driver sir nga nadisgrasya nga nadantigiti kontrabandong ikot na po hepe. When Bombo Roger iti initial nga investigation tayo ken coordination tayo iti lawag ket daytoy ket may isang drug surrenderer ken dapat iti i-confirm mi no daytoy ket may isang tanod ta kasla adda aled mapatapat ang daytoy ket may isang tanod iti may isang barangay. Okay. Sir, kaligid ko tawag ti ang kurwoman ni Bombo Cristel Tabladillo daw di tiket na saludsudon Bombo Cristel. Any follow-up question kana po Captain Kakayuring, go ahead. Okay, maraming salamat Bombo Roger na imbag nga aldaw ako Police Captain Ashley Kakayuring and syempre advance Happy New Year, sir. Sir, napaspas ka din iti panagpataray iti na disgrasya iti C5 road, sir? Basar iti sugat nga nasagaba da iti biktima ket talagang napaspas ta hangko mga makapagsagaba iti kasjay nga doon napaspas sa Kabombo kem padasen mi nga i-review dagitay CCTV padasen mi nga i-backtrack dagitay naggapuan no kasano iti direction when no daytay kapaspas daytay motor tapno no ma-establish mi nga talaga no anya tinapasamak Kabombo. Saan mo't nga nakainom iti nasangarapo hepe? Awam met iti indication na nakainom ngem in request mi met daytoy iti bates ken in request mi daytoy nga madrag test tapnon ma-establish tayo ta makapagka samap tayo iti idea no na talaga ti adda iti influensya iti arak wenno droga iti dayta kanito Mama Cristel.
gayam nga klaseng paltog apo hebe iti nakita tayo dito'y lugat ken mano di DJ specific mano DJ bala iti paltog apo hebe. Wen kasta nga rod Ma'am Cristel dahito ket may isang caliber 38 ket addaan dahito iti inserted nga live ammunition nga agbilang iti innem ken kastamit ken dahito na-recover nga bala iti hospital to sa din nga nakaitarayan dahito iti biktima ket adda ti naalad nga live ammunitions ken may isang empty shell iti kalibre 38 met lang Bombo Cristel.